Era un día como cualquier otro. Prendí mi televisor para ver mi programa favorito Bob Esponja, pero lo que no me esperaba era que en la pantalla apareció Bob Esponja, caminando de manera tenebrosa en un bucle infinito. Me acerqué a la pantalla y vi que a Bob Esponja le empezaron a sangrar los ojos de manera hiperrealista. Entonces, apareció en la pantalla: Vas a morir.